Salut. J'aimerais qu'on parle du mensonge, toi et moi. Ouais, le mensonge. Tu sais, cette chose que tu fais tous les jours. Mentir. Me regarde pas avec ces yeux-là, je sais très bien que tu le fais. Mais y a rien de mal, hein. On ment tous. Toi aussi, tu mens. Tous les jours. Tu sais, ça tient à rien parfois. C'est... Tu mens quand tu fais semblant d'aller bien. Quand tu portes ce sourire faux sur le visage à longueur de temps et que tu réponds « Oui, merci » à la question « Est-ce que ça va ?» C'est devenu un automatisme. Mentir, c'est un réflexe maintenant. Tout le monde ment à tout le monde. Et tout le monde reproche à tout le monde de ne pas savoir être là quand t'en as besoin. Mais t'en as tout le temps besoin. Je te vois le soir, tu sais. Quand tu pleures, seul, dans ton coin. Et que tu pries pour que quelqu'un arrive ou pour qu'on ne te trouve pas. Parce qu'au fond, même toi, tu sais pas ce que tu veux. Ouais, je sais. On a vite honte de pleurer, n'est-ce pas? On se dit qu'on est faible. On se dit qu'on est nul. Et on se dit qu'on a échoué. Et tu veux que je te dise? Ça fait des années que je me bats contre moi-même, et il y a pas si longtemps, j'ai décidé que chaque seconde de plus que je passe à respirer, c'est une nouvelle victoire. Ça paraît con, hein? Respirer, c'est tellement banal pour tout le monde aujourd'hui. Regarde, tu le fais en m'écoutant. Et pourtant, pour moi, c'est une victoire. C'est dire à quel point je suis devenue pitoyable, pas vrai? Mais on mène chacun nos combats à notre façon, tu sais. Je connais pas les tiens, mais j'aimerais bien. Et tu connais pas les miens, mais ils sont longs à raconter, et ils sont nombreux en plus. Ces fumiers, ils arrivent en bande. Après tant d'années, j'ai l'impression qu'il y en a de plus en plus, comme pour me faire baisser la tête et me faire tomber, mais à chaque fois que je trébuche et que je perds l'équilibre, il y a toujours quelque chose qui fait en sorte de me le faire retrouver. C'est pareil pour toi, ou est-ce que toi aussi parfois t'as l'impression de te noyer en permanence et de pas savoir t'adapter et trouver l'oxygène qui te manque? Est-ce que toi aussi parfois t'as l'impression d'être juste le spectateur de ta propre vie et de rembobiner certaines scènes pour mieux te dire que t'as été stupide? Pourquoi tu pleures, toi? Pourquoi toi, ça va pas? Tu sais, parfois, quand je suis seule dans mon lit, et que je pense que personne ne m'entend, et que je me dis que j'espère que personne ne pourra jamais me trouver, quand je suis dans cet état, je me demande pourquoi. Depuis quand pleurer, c'est un symbole de faiblesse, et depuis quand c'est devenu honteux? C'est honteux d'avoir des sentiments? C'est honteux d'avoir des émotions? C'est honteux de ne pas tout le temps être fort ou de craquer parfois parce qu'on l'a été trop longtemps? C'est ça maintenant qu'on veut nous faire croire? Avec toutes ces vérités fausses qu'on divulgue partout sur les réseaux et qu'on partage, ces images où les gens montrent leur bonheur en permanence comme si c'était la réalité. Tu sais, ouais, ces images auxquelles tu te compares tout le temps, ces images que t'envies parce que tu l'as pas, toi, cette belle vie-là, et tu l'as pas, toi, ce corps parfait, et tu n'as pas ce sourire blanc et bien aligné, parce que t'es pas parfait et tu ne seras jamais parfait. Et t'arrives à te blâmer pour ça, tu te rends compte? Alors que t'es la première personne à dire aux autres que c'est pas grave de pas l'être parce que c'est ce qui te rend unique et aimable. Ouais, peut-être que t'es en train de pleurer en m'écoutant là maintenant, tout de suite. Et je sais pas pourquoi, mais je te jure que ça ira. Je sais, ça paraît faux parce que souvent j'y crois pas moi-même, mais j'arrête pas de me répéter que je suis encore là et que j'en ai vu d'autres. Alors toi aussi, des fois, quand tu te referas le film de ta vie dans ta tête et que tu rembobineras certaines scènes, au lieu de te dire que t'as été stupide, dis-toi que t'es passé au-dessus de ça et que ça, c'était dans le passé et que t'es là aujourd'hui. Et ce serait bête de laisser les événements du passé t'avoir maintenant, alors que, jusqu'ici, t'es là. Et tu peux encore faire de grandes choses. Tu peux encore faire de grandes choses. Alors peut-être que la prochaine fois que tu pleureras, tu te diras que, finalement, ce serait pas mal si on pouvait te trouver. Tu crois pas? Peut-être que parler, ça te ferait du bien, non? T'es sûr que ça te plairait pas qu'on ouvre cette porte et qu'on te voie? Et qu'on trouve les mots pour toi? Et qu'on prenne le temps pour toi? Qu'on vienne s'asseoir et te caresser le dos ou
te faire un câlin. Ça fait combien de temps qu'on t'a pas fait un câlin? Tu penses que ça t'aiderait pas qu'on tende un peu l'oreille pour t'écouter? Pas seulement pour t'écouter pleurer, mais pour t'écouter te battre. Et pas pour t'écouter mentir en prétendant que tout va bien alors que c'est faux et que tout le monde sait que c'est faux. Mais tout le monde fait semblant parce que c'est devenu un réflexe. Et si notre réflexe, c'était plus de faire semblant? Et si maintenant on avait pour réflexe d'être honnête et bienveillant?